Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg bellach 1-3, Gwaith ac Egni. Mae egni gwrthrych yn mesur gallu'r gwrthrych i wneud gwaith. Os fydd gan gwrthrych egni ac yn gwneud peth gwaith yn erbyn grym, bydd peth o'r egni yn cael ei ddefnyddio. I'r gwrthwyneb, os yw gwaith yn cael ei wneud ar wrthrych gan rym, bydd y gwrthrych yn ennill peth egni. Felly, mae'r gwaith sy'n cael ei wneud yn achosi newid mewn egni. Mathau o egni mecanyddol. Egni kinetig, yr egni sy'n gan wrthrych o achos ei fudiant. Egni potential disgyrchiant, yr egni sy'n gan wrthrych o achos ei leoliad. Ac egni potential elastig, yr egni sydd wedi storio mewn llinyn elastig neu spring. Mathau eraill o egni yw gwres, sain, golau, trydanol, cemegol a mae sawl un arall. Ond byddwn ni a diddordeb yn anad dim mewn egni mecanyddol, system. Mae hyn yn swm yr egni potential a chinetig y gwrthrych o dan effaith grymoedd o fewn y system. Egni mecanyddol. Yn ystod mudiant gwrthrych, os na fydd newid mewn egni gwres, sain, golau, trydanol, cemegol y gwrthrych, bydd yr egni mecanyddol y gwrthrych yn mesur gallu'r gwrthrych i wneud gwaith mecanyddol, a fel wedyn ni o'r blaen, a wedyn mae'r gwaith sy'n cael ei wneud yn achosi newid mewn egni. Felly hwnna sy'n bwysig gyda ni trwy hyn. Felly'r egni kinetig, ystyriwn floc mas M sy'n symud pellter S mewn llinell syth ac yn gyflymu o ddisymudedd i fiannedd V o dan effaith grym F sy'n gweithredu'r un cyfeiriad a dadleoliad. Bydd yr egni kinetig y bloc ar ddiwedd y mudiant yn hafel i'r gwaith sy'n cael ei wneud gan F, sef F lluosi'r pellter sy'n mae'n cael ei symud. Felly, defnyddio ail deddf Newton, grym yn hafel i mas lluosi cyflymiad, a hafaliad cyflymiad cyson, V sgwar, yn hafel i 0, mae'n dechrau ddisymudedd, plus 2AS. Bydd F lluosi S yn MA lluosi S, a mae A yn hafel i hanner AS yn hafel i hanner V sgwar, felly mae M lluosi hanner V sgwar gyda ni ar gyfer y gwaith sy'n cael ei wneud. Felly'r egni kinetig yw hanner MV sgwar, yn y diffiniad yr egni kinetig. Gwelwn fod bod cydbwyso'r gwaith sy'n cael ei wneud ar wrthrych gyda'r newid yn egni yn rhoi math gwerthfawr arall i ddatrys problemau. Enghraifft 1. Mae pwca, puck, mas 0.3 kg yn cael ei wthio mewn llinell syth ar hyd arwyneb llorweddol llyfn gan rym cyson P. Wrth iddo fynd heibio'r pwynt C ar yr arwyneb, mae gan y pwca fiannau 2 metr yr eiliad. Wrth iddo fynd heibio'r pwynt D ar yr arwyneb, lle mae CD yn 0.7 metr, mae gan y pwca fiannau 2.28 metr yr eiliad. Cyfrifwch maint y grym P. Felly, gan ddefnyddio hafaliadau cyflymiad cyson ac ail deddf Newton, mae gyda ni'r pwca yn symud o C gyda biannau 2 metr yr eiliad i D 2.28 metr yr eiliad. Ni'n mynd ddefnyddio yr hafaliad yma. Felly mae 2.28 disgwyrio yn hafel i 2 disgwyrio plus 2 lluosi 0.7 lluosi A. Felly ni'n gallu gweithio A mas i fod yn 0.856 metr yr eiliad sgwar. Mae gyda ni y grym P yn gwthio
adwaith lan a'r pwysau lawr, a mae'r cyflymiad yn mynd o'r chwith i'r dde. Felly, A-ddeddf Newton, P, mae'r llawr yn llyn, felly does dim gwrthiant ffrithiant. P yw'r unig rym yn haflu M lluosi A. A ni'n gwybod yn 0.856. Lluosi wnaed 0.3 a ni'n cael 0.257 Newton ar gyfer P. Ni'n mynd i ddefnyddio yr un gwybodaeth a defnyddio cydbwysedd egni a gwaith. Felly dyna ni'r sefyllfa sydd gyda ni. Y gwaith sy'n cael ei wneud yw cynnydd yn yr egni cinetig, hynny yw yr egni cinetig terfynol minus yr egni cinetig ar y dechrau. Felly, P, lluos'r pellter mewn symud, 0.7 yn hafelu yr egni cinetig ar y diwedd, hanner lluosi 0.3, lluosi 2.28 disgwyrio, minus hanner lluosi 0.3, lluosi 2 disgwyrio. Felly mae 0.7p yn haflu 0.1797. Rannu dy 0.7 a ni'n cael 0.257 Newton fel o'r blaen. Egni potential gyda ni nawr. Os y llyngu'r bloc mas M oddi ar uchder H uwch ben y llawr, mae'r pwysau yn gwneud gwaith. MGH yn disgyn i lefel y llawr. Felly tra bod y bloc yn ei safle cychwynnol, mae'n storio egni potential disgyrchiant MG uchder height o'i gymaru ar llawr. Felly pan yn cyfrifo egni potential disgyrchia, mae'n bwysig dangos yn glir lle mae'r man 0 ar gyfer yr egni potential. Yn y sefyllfa yma, y llawr yw'r man ar gyfer 0 egni potential. Enghraifft 2. Dangosir y diagram T2 lawr gyda is-lawr, basement. Darganfyddwch yr egni potential ar gyfer parsel mas 5 kg ar lawr yr ystafell wely o'i gymharu â llawr y ddeiar, llawr yr is-lawr a llawr yr atig. Felly, 0 egni potential ar y llawr, ar y ddeiar i ddechrau, felly mae'r parsel yn M lluosi G lluosi'r uchder uwch ben y llawr 4 sy'n rhoi ni 196 joule. Yr egni ar gyfer yr is-lawr, felly 0 ar yr is-lawr, felly'r uchder y parsel nawr yw 5 lluosi G lluosi 6.5. Mae'r uchder gyda ni nawr. Am hwnna'n dod yn 318.5 joule. Mae'r llawr yr atig uwch ben lefel mae'r parsel, felly mae'n H ni nawr yn minus 4. So 5 lluosi G lluosi minus 4. Mae'r egni potential nawr yn minus 196 joule. Enghraifft 3. Mae sled mas 24 kg yn cael ei wthio 20 metr i fyny llyfn wedi oleddu ar 10 gradd i'r llorwedd. Ar wilod y llethr, bianedd y sled yw 1.5 metr yr eiliad, a'i bianedd ar frig y llethr yw 1.9 metr yr eiliad. Cyfrifwch y gwaith sy'n cael ei wneud ar y sled yn ystod yr amser yma. Felly dyna ni, llun bach, 0 egni potential ar wilod y llethr. Y gwaith sy'n cael ei wneud yw cynnydd yn egni'r sled. Felly hynny yw cynnydd yn yr egni potential plus y cynnydd yn yr egni kinetic. Y cynnydd yn yr egni potential plus yr egni kinetic terfynol minus yr egni kinetic cychwynnol. Felly egni potential mg lluosi uchder a'r uchder droma yw 20 lluosi sin 10, gyferbyn sin 10. Felly 20 sin 10 yw'r uchder. Egni terfynol yw hanner lluosi 24 lluosi 1.9 disgwyrio.
egni cinetic cychwynnol, hanner lluosi 24, lluosi 1.5 di sgorio. Sy'n rhoi i ni 833 joule. Felly daliwch y fideo i ateb y cwestiynau yma, yr atebion yn dilyn. Cwestiwn 1. Mae gan wrthrych mas 3 kg a fianedd yw 6 metr yr eiliad. Beth yw ei egni cinetic? B. Mae gan wrthrych mas 8 kg 100 joule o egni cinetic. Beth yw ei fianedd? Mae athletwr mas 75 kg yn dechrau o ddisymudedd yw hwnna ac yn sprinto nes fod ei fianedd yn 10 metr yr eiliad. Beth yw ei egni cinetic ar yr enid yma? Mae'n esgyn ar gyfer naid uchel ac yn clyrio'r bal gyda canol y gorff ar uchder 2.2 metr. Beth yw ei egni potential mewn cymhariaeth ar llawr pan mae'n clyrio'r bar? A cwestiwn 3. Mae car mas 1000 kg sy'n teithio ar hyd heol llorweddol yn cyflymu o ddisymudedd am 2 funed a raddfa 0.25 metr yr eiliad sgwar. Dargymyddwch yr cynnydd mewn egni cinetic y car. Atebion yn dilyn nawr. A cwestiwn 3. Felly, egni mecanyddol system yw cyfanswm yr egni cinetic a'r egni potential, disgyrchiant ac elastigaidd y system. Bod yna mathau eraill o egni, fel gwres, sain, golau, electrostatic ac yn y blaen, yn ein hastudiaeth o fecaneg fyddwn yn canolbwyntio ar egni cinetic, potential, egni cinetic a potential yn unig. Rydym eisoes wedi gweld bod y gwaith sy'n cael ei wneud ar system gan y grymoedd sy'n gweithredu arno yn arwain at newid yn egni'r system. Felly, os nad oes grymoedd allanol sy'n gweud gwaith yn weithredol ar y system, heblaw pwysau, ystyriwn egni cinetic, egni potential o drin gwaith sy'n cael ei wneud gan bwysau, neu tensiwn mewn llinell yn elastigedd, ystyriwn yr egni potential elastigedd o drin gwaith sy'n cael ei wneud gan y tensiwn. Bydd egni mecaneg y system yn aros yn gyson. Felly, os oes dim gwaith yn cael ei wneud, bydd yr egni yn aros yn gyson. Dim ond bod y system ddim yn derbyn newid cyflym fel gwrthdrawiad. Mae cadwriaeth egni mecanyddol yn datgan bod yr egni mecanyddol system yn aros yn gyson, heblaw bod yna ddim grymoedd allanol sy'n gwneud gwaith yn weithredol ar y system ac bod yna ddim newidiaeth sydyn fel gwrthdrawiad yn y mudiant. Defnydd o gydbwysedd gwaith egni a chadwriaeth egni. Yn ymarferol gallwn fynegu cydbwysedd gwaith egni mewn sawl ffordd sy'n gyfartal. Felly, cyfanswm y gwaith sy'n cael ei wneud yw newid yn egni mecanyddol. Hwna sy'n bwysig. Neu gallwn ni weid y gwaith sy'n cael ei wneud yw yr egni mecanyddol terfynol tynnu'r egni mecanyddol cychwynnol. Neu gallwn ni weid y gwaith sy'n cael ei wneud plus yr egni cychwynnol yn hafel i'r egni terfynol. Mae'r rhain i gyd yn gyfartal. Gan fod cyfanswm y gwaith sy'n cael ei wneud yn hafel i gwaith sy'n cael ei wneud gan y grymoedd minus y gwaith sy'n cael ei wneud yn erbyn y grymoedd, gallwn ni ail ysgrifennu cydbwysedd egni fel cyfanswm y gwaith sy'n cael ei wneud gan y grymoedd yn hafel i newid yn egni mecanyddol plus y gwaith sy'n cael ei wneud yn erbyn y grymoedd. Felly'r grymoedd positif a grymoedd negatif sydd gyda ni fyna. Os yn gymwys, gallwn ystyried cadwriaeth egni fel naill llai egni mecanyddol cychwynnol yn hafel i'r egni terfynol, neu'r cynnydd yn egni mecanyddol yn hafel i'r golled yn egni mecanyddol. So hwnna yw cadwriaeth egni pan mae dim gwaith yn cael ei wneud. Enghraifft 4. Mae Sian, mas 35 kg,
yn sleidio i lawr, yn llithro i lawr sleid mewn parc dŵr. Gan dechrau ddi symudodd, mae'n llithro o'r pwynt A i'r pwynt B sy'n 15 metr yn vertigol i slaw A, lefel A. Yn y model gwreiddiol, anwybyddir pob grym wrthiannol. Defnyddiwch dull egni rhag fyneddu bianau sian ar wilod y sled. Nodwch un grym gwrthiannol sydd wedi cael ei anwybyddu yn y model yma. Wedyn mewn gwelliant i'r model, tybir fod y grymoedd gwrthiannol yn gyson. Os yw sleid yn 40 sleid yn 40 metr o hyd, a bod bianau sian ar wilod y sleid yn 12 metr eiliad, darganfyddwch maint y grymoedd gwrthiannol. Felly, dim gwrthiant gyntaf, defnydd cadwriaeth egni. Yr egni potential yn newid i egni kinetic. Egni potential yw 3,5 lluosig lluosi 15. Yn newid i'r egni kinetic ar y gwylod, sef hanner lluosi 35 lluosi fi, disgwario. Hwna'n golygu bod lluosir yna rannu dy hanner 35 a ni cael 294 fi sgwar, ail isradd, a mae fi yn hal 17.1 metr yr eiliad ar y gwylod. Y grymoedd gwrthiannol, ffrithiant a neu gwrthiant air. Un grym oedd angen i chi rhoi. Mewn gwelliant i'r model, tybir fod y grymoedd gwrthiannol yn gyson. Os yw sleid yn 45 metr o hyd, a bod bianau sian ar y gwylod yn 12 metr yr eiliad, darganfyddwch maint y grymoedd gwrthiannol. Defnyddio cydbwysedd gwaith egni. Felly, colled yn egni potential yw'r cynnydd yn egni kinetic plus y gwaith sy'n cael ei wneud. Felly, colled yn egni potential, cynnydd yn egni kinetic yw egni kinetic ar y top, minus, y gwylod minus y top, 0 ar y top, plus y gwaith sy'n cael ei wneud. Felly, lluosi 45. Ail drefnu, felly mae'r ochr chwith yn 5,145, y dar yn y braced yn 2,520 plus 45 yn dod yn 58.3 Newton. Felly, enghraifft 5. Mae glain llyfn wedi adafu ar wifren cylchol, radiws 0.25 a chanol C i'r wifren. Mae'r wifren mewn plan vertigol gyda'r glain yn symud o'r pwynt isaf A. Os deflir y glain o A gyda bianau 2.8 metr yr eiliad, darganfyddwch yr uchder uwch ben A pan fydd y glain yn ddod i symudedd gyntaf. Felly dyna ni, mae'r glain ar y pwynt gwylod A ac mae'n cael ei daflu gyda 2.8 metr yr eiliad. Felly mae'n mynd lan y wifren a rhywle mae'n dod i ddisymudedd. Y grymoedd sy'n gweithredu arno yw MG lawr ac R mewn i canol y cylch. Yr adwaith y glain ar y wifren yn mynd i ganol y cylch. Felly, rhywle mae'n dod i ddisymudedd. Defnyddir egni potential i gyfrifo'r gwaith sy'n cael ei wneud gan uchder. Mae'r adwaith yn perpendicular i'r midian, felly ddim yn ei gwaith. Felly, defnyddio cadwriaeth egni. Mae egni ar y gwylod yn hafel i'r egni ar y top. Felly, egni'r gronin yn A i'n hafel i egni'r gronin yn B. So, egni potential yn A yn 0, egni kinetic yn A, yn hafel i'r egni potential yn B, plus yr egni kinetic yn B, 0 egni potential ar y gwylod. Felly, 0 plus a hanner M lluosi 2.8 disgwario, egni kinetic, egni potential yn B yw mgh, a mae fe wedi dod i ddisymudedd. M yn canslo, mae h yn mynd i fod yn hanner lluosi 2.8 disgwario
rhannu gyda G sy'n dod yn 0.4. Enghraifft 6. Os ollyngu'r y system yn y diagram o ddisymudedd, esboniwch pam yna allwn ddefnyddio cadwriaeth egni i'r mas 7 kg yn unig, a esboniwch pam gyda rhagdybiaethau priodol y gallwn ddefnyddio cadwriaeth egni i'r mas 7 kg a'r mas 5 kg gyda'i gilydd. Trwy hyn, darganfyddwch fianedd y mas 7 kg pan mae'n taro'r llawr. Felly, gallwn hwnna i fynd, mae'r 7 kg yn mynd i dynnu'r 5 kg i fyny. Felly, fel mae mas 7 kg yn disgyn, mae'n gwneud gwaith yn erbyn tensiwn yn y llinyn. Felly, ni fydd yr egni yn cael ei gadw. Felly, mae rhaid defnyddio'r ddau gyda'i gilydd. Gan dybio bod dim gwrthiant air, bod y pwli'n llyfn a bod y llinyn yn ysgafn ac anelastig, gallwn defnyddio cadwriaeth egni i'r mas 7 kg a mas 5 kg gyda'i gilydd, pan fydd y gwaith sy'n cael ei wneud yn erbyn y tensiwn i'r mas 7 yn cael ei ganslog yn y gwaith sy'n cael ei wneud yn erbyn y tensiwn mas 5. Ganslog gilydd mas. Felly, o ddisymudedd, mae'r 7 kg yn disgyn nes bod e yn bwrw'r llawr gyda bianedd fi. Ond, mae hwnna'n golygu bod y mas 5 kg yn symud gyda bianedd fi hefyd, cyfeiriad arall. Cadwriaeth egni i'r system i gyd, felly, egni kinetig a potential y mas 7, plus egni kinetig a egni potential cychwynnol y mas 5, y ddoi ar y dechrau. Yn hafel i, egni kinetig a potential y mas 7 a'r mas 5 kg ar y diwedd. Felly, 0 am yr egni kinetig plus 7G lluosi 0.3 ar gyfer y mas 7 kg, egni kinetig a potential y mas 5 kg yn 0. Yn hafel i, egni kinetig y mas 7 yn hanner lluosi 7 lluosi v sgwar, egni potential yn 0, a hanner lluosi 5 lluosi v sgwar hefyd ar gyfer y mas 5, a 5 lluosi G lluosi 0.3 ar gyfer y Richter. Mae wedi codi. Felly, 20.58 ar ochr chwith yn hafel i hwnna a hwnna'n rhoi 6 v sgwar i ni plus 14.7. Felly mae 6 v sgwar yn 5.88 rhannu dy 6 a ni'n cael 0.98 metr yr eiliad ar gyfer y bianedd pan mae'n bwrw'r llawr. Enghraifft 7, yr un ola, tynnu'r bocs mas 30 kg i fyny llethyr gan linyn sy'n rhoi grym 250 i'r bocs ar ongl 15 gradd i'r llethyr. Mae'r llethyr wedi oleddu 25 gradd i'r llorwedd a chyfanswm y gwrthiant i'r mudiant yw R. Pan mae'r bocs yn mynd heibio'r pwynt A y llethyr y fianedd yw 1.4 metr yr eiliad. Pan mae'r bocs yn mynd heibio'r pwynt B, sydd 18 metr i fyny'r llethyr y fianedd yw 2.9 metr yr eiliad. Cyfrifwch y gwaith sy'n cael ei wneud gan y grym, 250 newton wrth dynnu'r bocs o A i B, a defnyddiwch cydbwysedd gwaith egni i ddarganfod gwerth R. Felly, y gwaith sy'n cael ei wneud gan y grym 250 yw, felly, cydran y grym yn y cyfeiriad mae'n symud, felly 250 cos 15 lluosir 18 metr mae'n symud i fyny sy'n rhoi 4,346.7 joule. Gwaith sy'n cael ei gwneud gan y grym 250 yw'r cynnydd yn yr egni potential plus cynnig yn yr egni kinetic plus y gwaith sy'n cael ei wneud yn erbyn R. R yn tynnu fe nôl. Felly, dyna'r gwaith sy'n cael ei wneud. Cynnydd yn egni potential yw 30 lluosi G
Lluosi, ni'n mynd lan, 18 metr. Beth yw'r uchder ni wedi symud? Felly, sain 18, sain 25 yw'r uchder. Yn cynnydd yn egni cinetic yw y bianydd ar y diwedd minus y bianydd ar y dechrau, a y gwaith sy'n cael ei wneud yn erbyn r yw 18 r. Felly, ni'n cyrraedd y bracet gwyrdd yn mynd yn 96.75, y ran glas yn 2236.5 plus 18 r. R yw'r unig beth ni angen gweithio mas. Felly, rhannu 18, a ni'n cael 111.9 Newton yw'r gwaith sy'n cael ei wneud yn erbyn r. Nag yw maint yr adwaith yr gwrthiant i gyd. A dyna ddiwedd y fideo ar gwaith ac egni.